Me kõik tahame elada kodukohas, kus on hea, moodne ja meelepärane. Tegeleda enda huvidega ja areneda helgema tuleviku poole üheskoos oma lähedastega. Tunda lapsepõlvest rõõmu nii, et seda oleks ka tulevikus kaunis mäletada. Kus näed viga laita, sa tule ja aita. Lihtsate sõnadega saab õiges kohas palju ära teha. Pole olemas halbu ideid, vaid ainult rääkimata ideed. Läbi meie saab teha omi otsusid ja kujundada oma unelmate kodupaika. Iga mõte väärib kuulamist ja lahenduse leidmist. Viimsi on paari aastaga muutunud silma paistab palju. Ja kuna noori on rohkelt, siis noorte hääl loeb. Parandame noorte rahulolu ning kasvatame tegevustahet, sest oleme täpselt sama võrdsed Viimsi noortega. Hoiame koduteed valged ja spordiasutuse töökorras, kuna noorte aktiivsus ei tohi langeda. Kui keegi ütle midagi, siis ütle sina. Sinu Viimsi noorte volikogu. Thank you.